Sakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, PNP Regional Director Police Brigadier General West Raimundo Ubinque nag-courtesy call kay Naga City Mayor Nelson Ligacion. School building sa Quezon Camarines High School sa Ragay Camarines Sur nasulo Kasubanggi. Urigan sa Barangay Kararayan Siyudad kang Naga nasulo man. Babae nako ang lamos sa irrigation canal sa Lagunoy Camarines Sur. 6th Camarines Sur Business Expo kang Camarines Sur Chamber of Commerce and Industry nakaandam na. Diyos marhay na hapon, ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod Bareta. Alas 9 kang subanggi kan makaabot sa impormasyon kang Ragay Bureau of Fire Protection ang pagkasulo kang 2-story building kang Quezon Camarines Sur High School na tulos man narespondihan. Susog kay Fire Officer 2 Mark Lister Murata, arson investigator, may kalumaan na ang nasulong edipisyo. Aabuton man sa 500,000 pesos ang danyos kanasabing kasulo sa banwaan in Ragay Camarines Sur. Padagos pa ang pag-imbestigar kan Ragay Bureau of Fire Protection sa nasabing insidente. Mientras tanto, sarong istruktura kan Piggery Farm sa Langon Kararayan, Siyudad ning Naga ang nasulo kan Subanggi. Susog kay Fire Inspector Peter Paul Mendoza kang Naga City Fire Department, posibleng sa linya ng kuryente nagpuon ang kalayo. Aabuton man sa 1.4 million pesos ang danyos kanasabing kasulo. Apo, yung pig place po ng ating investigador, yung ating estimated damage to 1.4 million. Sa iba pang bareta, Police Brigadier General West Raimundo Ubinque nag-courtesy call na kay Mayor Nelson Ligacion kan subagong pagkaaga. Detalye sa ramon ta sa report ni Melvin Machado. Nag-courtesy call ngunya na daw kinaga City Mayor Nelson Ligacion si Bicol PNP Regional Director Police Brigadier General West Raimundo Ubinque kay bahan niya si Police Colonel Nelson Pacalso kang Naga City Police Office. Ininasubot ang pantulong probinsya asin istasyon ng PNP na nabisita kang general pun ka siya mag-asumir sa pwesto bilang pamayo kang PNP Bicol. Paghali sa City Hall, kakaulayon man niya ang mga personahe kang Naga City Police Office. This is my third provincial visit sa mga police station upang sa ganun makita ko naman sila at may share ko sa kanila kung ano yung tutumbukin namin na trabaho, bigyan ng pansin at at the same time may parating ko sa kanila kung ano ang mensahe ng aming nakakataas sa Camp Crame sa pamumuno ng buong kapulisan na si General Rodolfo Santos Surin Jr. Huli taharanin ang Semana Santa kabali na ini sa magiging direktiba ni Bicol PNP Regional Director Police Brigadier General Ubinque. Tama yan kaibigan. After here sa visit namin, courtesy call namin kay Mayor Ligacion, pupunta rin kami sa Naga City Police Station sa pamumuno ni Colonel Pacalso upang sa ganun it will serve as my first provincial visit sa Naga City Police upang may parating ko din sa kanila kung ano yung mga dapat naming pagtuunan ng pansin. Kung ano man yun, nasabi nyo na kanina, darating yung Semana Santa, andyan yung Uplan Sumbak. Siguro, yung Uplan Sumbak naman na yan, yearly na yan. A matter of reminder na lang. Mientras tanto, nagkaigwaman ng closed door meeting sina Police Brigadier General Ubinque asin Mayor Nelson Ligacion. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, 100% ang grado na itinaon ni Police Brigadier General West Raimundo Ubinque kay Police Colonel Nelson Pacalso, City Director kang Naga City Police Office para sa sayang performance bilang opisyal kang Naga City PNP. Alagad pwede subot ining magbaba depende sa performance sa masunod na mga aldaw ni Police Colonel Nelson Pacalso na sindaman iibalwaron. Ganito ang palagi kong parameter. Baka pwede dumating sa isang lugar, outright 100% ang grade sa akin ng unit commander. Now, it's up for him kung paano niya i-maintain yung 100%. Along the way, pag ang kanyang pamumuno or sistema ay mga lapses, siyempre mababawasan yung 100%. So, pag along the way naman ay nagagampanan niya ang kanyang trabaho,
may maintain yung 100%. So as of now, ang lagi kong sinasabi, ang grade ninyo is 100%. It's up to you now na sa shoulder ninyo kung paano yung i-maintain yung 100%. Sa iba pang bareta, Banwaan Goa Camarines Sur nasa proseso pa para maging drug-cleared municipality. Detalye sa report ni Jerome Breeze. Kada banwaan sa Camarines Sur mauot na makabali sa inaapod na drug-cleared municipality. Inian maugmang pigbareta kan Goa Municipal Police Station na nasa proseso na kan pagiging drug-cleared municipality ang banwaan Goa. Sigun kay Police Captain Rolly Nebran, ang Deputy Chief of Police kan Goa Municipal Police Station. Nasa ngunya na pigaasikaso na nga madrag cleared ana nasa 34 nga barangay sa banwaan sa tabang kan PDEA. So yung pa nga na yan sir, ang Goa Municipal Police Station padagos po na nagbibigay kang mga programa managod po sa pag-lessening drug cases sigde, mga programa po sa barangay to revitalize kasimbayanan, ang mga surrender po na nasa recovery wellness program, yun na po na settle na po ni kang Goa PNP. So par po nga ang resulta po kay ni nasa on process na po ang Goa Camarines Sur para po maging drug-free municipality. So sa katunayan po nasa on process na po ini. Nagmakandak pa po ng meeting ang core group po which is composed of RHU, DILG, DSWD, DMPNV po. So kung ano po ang positive outcome kayo ni, so mai-process na po ang mga aruganing bagay as in may forward na po sa PDEA para po sa padagos pong na maging drug-free municipality na po ang Goa Camarines. Dagdag pa kan opisyal na ini marirealisar sa tabang kan ng mga barangay official asin residente sa barangay. Sir, cooperative man po ang mga kada barangay dahil po nga sa magiging na pagkikibak ang Goa Municipal Police Station sa kada barangay po. So madali pong may process ang mga papers para sa pagiging drug-free municipality. Para sa GNN TV 48 Naga Jerome Breeze, Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak, babae na ako ang lamos sa irrigation canal sa Lagunoy, Camarines Sur. Yan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari rin tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang
hygiene kit. Naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush, at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with business executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, ginigibongon yan sa Bureau of Fire Protection sa siyudad ng Naga ang duwang aldaw na basic and technical skill for responders training. Susog kaining Il Camil kan City Disaster Risk Reduction and Management Office, obheto kaini na maging saro sana ang susunod doon na sistema sa panahonin pagresponde sa anuman na kalamidad. Kabali sa nagpartisipar sa nasabing training, iyo ang hali sa PNP asin man lain-lain na volunteers. May mga kasuguan po ang national government na magkaigo kitang emergency response team. Bako na sanang sarong rescue group, kundi multi-agency. Kaya po igwang PNP, igwang civilian, may volunteer po kitang kaiba ng digdi. Bako lang na hinihiling ta dahil sa kaipuhan. Kundi po sa kapanahonan na ini, kaipuhan ta na itong mga pagbabago kan sa to'y pag-aadal. Si mga skills na kaipuhan, bako na sanang kung basta na sana ngayon nag-training. Pigsusukol po kita kang DILG sa kang NDRRMC kung ano po ka-organisado ang mga LGU. Sa satuyang police report, sarong babae nako ang mayo na nimbuhay sa sarong irrigation canal sa Banwaanin Lagunoy, Camarines Sur. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Gada na asin nagpapataw-pataw sa sarong irrigation na kan madukayan ang sarong 26 anyos na babae sa barangay Agpo, Lagunoy, Camarines Sur kasod bang hapon. Sigun sa initial na report kan Philippine National Police, uring nahiling ang biktima nga si Grace Briones, 26 anyos, na naglalakaw pa uli sa lugar asin pigtutubudan na burat alagad posibleng nahulugan biktima sa nasabing irrigation na yuman ang rason kan sa iyong pagkalamos. Tulos man ining pigrespondehan kan na Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, alagad din ay ninaagapan pa. Nagpapadagos pa man ang investigasyon kan na Philippine National Police sa nasabing insidente. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, gadan ang sarong soldados na si Corporal Antonio Pareno Jr., membro kan 2nd Infantry Battalion Philippine Army, matapos ang 5 minutong inkwentro kontra sa 12 membro kan armadong grupo sa Barangay Villa Hermosa, Kawayan, Masbate kan Suudma. Na-recover man kan mga otoridad ang nagkapirang armas na nawalat kan mga rebelde. Nagpaabot manin pakikidumamay ang liderato kan 9th Infantry Division Philippine Army sa pamayo ni Major General Adonis Bahaw sa pamilya kang nagadan na soldados. Asin siniguro man na padagos ang saydang kampanya laban sa mga armadong grupo para maitao ang hustisya sa nagadan na biktima. Sa iba pang bareta, Darwanak Festival sa Banwaanin, Pasakaw, Camarines Sur, mapuuna. Ang detalye sa report ni Jerome Breeze. Ngunya napapaabuto na ang summer season ang Pasakaw como Bistado Summer Capital sa probinsya nin Camarines Sur na kung saan man taon-taon na pigsisilibrar ang Darwanak Festival. Sigun kay Mayor Jojo Bengua kan Pasakaw, ngunya na Marso 23, gigibuho na ang kick-off ceremony sa Signature Park kan Banwaan para man sa pagpon kan festival sa bilog na summer. Long celebration ng summer. So, ngunya na March 23 ma-kick-off opening kan Darwanak Festival, no. So kadako kitang activities na pigkondukto diyan sa Laugangan. Mga pinakasarong highlights diyan
digdi sa opening, magkakawa kami ng panwalk, tapos Sumba. Ang Sumba ang ginibon mi, kaya nag-invite kami sa 2nd District sa ibang magkataraitang Banwaan. Tanganing mag-beresita sinda digdiyo. Kadakol pa kitang selebrasyon na anong katakot kandaroan ng festival. Saro pa dyan itong open swimming competition. Gigibon ka dyan sa daroan, sa dagat. And may triathlon pa kami bibilog na programa. And magkakawa kita kami ng mga series of training sa tourism, sa DTI. Saro sa highlights kan celebration and swimming competition na ginigibo sa Doroanak. Alagad sa ngunyan na piga pa finalize pa ang calendar of activities. Piging kami narman kan alkalde na magbisita sa pasakaw tanganing makisumaro sa sendang selebrasyon. So ang iba sa ako na i-announce na medyo pigpa-finalize mo kumanta. Yan, buong summer kaya yan na festival yan, celebration. Kaya iniimbitaran ko ang gabos ng mga nakagihinan nyo dyan na magbisita po kamo dito sa Banwaan ng Pasakaw para mag-ugma at makisumaro sa Gigibuntang Daroanak Festival. Para sa GNN TV 48 Naga Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, mga aktibidad para sa Camarines Sur Business Expo 2023 nakalatag na. Detalye sa report ni Melvin Machado. Scaling with Impact Marketing and Optimized Network o SIMON ang taymakan ika-6 na Business Expo 2023 na pinag-organisar kang Camarines Sur Chamber of Commerce and Industry. 6 na aktibidad ngunya na taon ang nakatalan ikondusir kabali digdi ang 3rd Game Foul Expo na pupunan sa maabot na Biyernes. Ang nasabing aktibidad ang may katuyuhan na makatabang sa mga negosyante sa Camarines Sur. Urog na ta sa mga seminar na gigibuhon. May mga imbitado subot na hali sa Metro Manila na libreng mahera sin impormasyon sa saidang kanya-kanyang negosyo. Ini libreng itatao. We are doing these expos is as one of the way for CSCCI to help the MSMEs in Kamsur and in the region upgrade their businesses. One, because it's like we're bringing a lot of exhibitors from Manila to showcase their products para ma-experience ng mga Bicolano yung ganung mga products. And also we're doing a lot of the seminars that otherwise would cost you a lot of money if you have to go and do it privately. And we're giving it for free. Sarong paagi man subot ini para matabangan ang mga negosyo na sobrang naapektaran kanakali sa pandemya. Right after the pandemic, lahat po ng negosyo ay somehow lumiit. So we have to scale it back up. We have to do it with impact. Otherwise, mapagkakaiwanan tayo ulit. So really, we have to optimize the networks. Yung kumbaga, we have to do the marketing and yung synergy ng iba't ibang industry na so that we could pull back up, especially employment and everything, and do the things necessary to have more economic activity in Kamsur. Katuwang kang Camarines Sur Chamber of Commerce and Industry iyo ang gobyerno probinsyal kan Camarines Sur. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang Samoyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.